Бур ӵукнаен, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. 28-тӥ южтолэзьысен ГИБДД выльдэм правоос сётъяны кутскоз. Выль куронъёсъя табере удостоверение кулэ луоз мопедэн ворттылыны. Правое пыртэмын трамвайёслэн но троллейбусъёслэн категориоссы. Со сяна юнматэмын подкатегориос: капчи мотоциклъёс, квадроциклъёс, трициклъёс, 7,5 тоннаозь грузовикъёс но 16 интылы автобусъёс понна. Мукетыз выльдӥськон — автомат передачаен автомобилез нуллон озьы ик нимысьтыз пусъемын. Выль кылдэм наркотикъёсты реестре пыртон ужез интыысь парламентъёсы сётоно. Таӵе ӵектонэн потыны малпа Кун Кенеш Кун Думае. Уго арнялы быдэ Россиысь дыры но ке выль наркотик вуэ, нош сое ворсам, реестре пыртон ужлы трос дыр кулэ, ӵемысь толэзьёс ортчо. Нош та ӧрын котькуд нунал дуно, пусйиз Александр Соловьёв наркотикъёсын нюръяськонъя элькун комиссиын. Наркотикъёсты нырысез шемъям муртъёслэн лыдзы ортчем арен ӵошатыса куиньмослы йылӥз. Лыдпус шараямын вал йырвизез пожай суретъёсты нюръяськонъя элькун комиссиын. Тужгес но секыт югдур Ижкарын, Камбарка но Дэри ёросъёсын. Ваньмыз со быдэстӥськись уж шоры учкытэк. Россилэн одӥг улосаз но уг, нош Удмуртиын ужа нылпиос понна кылдытэм реабилитаци центр. Нош туэысен юрттэт басьтыны быгатозы быдэ вуэмъёс но. Наркомания ужпумлы эшшо одӥг пол нимысьтыз саклык висъян понна элькунын толэзь ӵоже пӧртэм пумо ужрадъёс ортчытыны чакламын. Пӧртэм службаосысь ӧнерчиос пумиськылозы школаын дышетскисьёсын но, студентъёсын но, усьтозы наркотик дуннелэсь кышкемыт палъёссэ. Та дырлы тодмо ини огъякун экзаменлэн расписаниез. Озьы ЕГЭ-лэн валтӥсь люкетэз 26-тӥ куартолэзьысен 11-тӥ инвожоёзь ортчоз. Нырысетӥосыз экзаменъёс луозы география но литература тодметъёсъя 26-тӥ куартолэзе. Ӟуч кылъя тодон-валанъёсты эскерозы 29-тӥ куартолэзе, математикая 5-тӥ инвожое. Туэ ЕГЭ-ын воштӥськонъёс пыртэмын ӧвӧл. Тужгес ӧжытэз балл азьвыл кадь: математикая 24, ӟуч кылъя 36 луоз. Тестъёсты эскероны 5-ысен 10 нуналозь дыр висъяське. Пиналъёс одӥг классын кык ар дышетсконо уз ни луэ. Таӵе пуктэт кутэмын дышетонъя Россия министерствоен. Озьы классысь классэ выжон аттестациез висьыса яке мукет мугъёсъя ортчытымтэ дышетскисьёс мукет классэ выжтэмын луозы. Кыӵе ке тодметэз кык отметкалы тодӥсь пиналъёслы озьы ик мукет классын дышетскыны луонлык сётозы. Ужкагаз пумысен пӧртэм мылкыдъёс кылдэмын дышетскисьёс но, дышетӥсьёс пӧлын но. Мар малпало та пуктэт пумысен Алнашын, азьланьтоз Пётр Пушкин. Тимур Бикузин кыкетӥ четверть понна кӧня ке гинэ ньыльёс люказ, ӧжыт гинэ ӧз пӧрмы отличник луыны. Пияш уг кайгыры, аслэсьтыз ляб интыоссэ тодэ бере, азьланяз одно ик ньыльёсты витьёслы тупато, шуэ. Нош Россия министерствоен кутэм ужкагазэз курла. Кыкетӥ арзэ одӥг классын тодон-валан люкан со шанс выллем, шуэ. Асьсэлы ик алама луоз ук собере. В будущем умой дышетскыны тыршоно, умой профессия басьтыны. Пуктэт пумысен малпанъёс трос. Кинлы ке со азьпала сюресэз вольыт радъян понна эшшо одӥг луонлык, нош кинлы ке урод уж понна сэреге пуктон выллем. Оглашение умой дыр. Ученикъёс эшъёслэсь бере уз кыле. Нош мукет классэ кылё ке, соослы нош мукет эшъёсын кыл тупатыны кулэ. Солы шуг луоз дышетскыны мукет классын, эшъёсыз мукет. Малпасько, что кыкетӥ аре кулэ келяны, малы ке шуоно, кулэ дышетскисьёслы сётыны шанс сдать умой асьсэлэсь экзамензэс и улоназы сюрес нош ик сётыны. Может, визьмаськыны ай мукет арлы и басьтӥськыны дышетсконаз. Юнгес кутскыны дышетскыны. Азамат школаын кыклы дышетскисьёссы кӧня ке аръёс ӵоже ӧвӧл ни, соин ӵош отличникъёссы котькуд ар шумпотто. Стас Ганьков тодон-валан люканы быгатэмезъя трослы азьпалтэ кыкто вынзэ. Тросэз тодметъёс секытэн сётӥсько ке но, та востэм пияш пӧрмытэ. Нош оглом басьтоно ке, кыклы дышетскисьёс тросгес пичи классъёсын. Тани Алнаш ёросъя 20 урод дышетскись пиналъёс пӧлысь 19-эз покчиос. Нырысетӥ классын, мон малпасько, что чик быгатӥсьтэм пиналэз кельтыны яра вал первый классэ. Со совершенно мукет адями луэ кык ар пукыса. Тросэз анай-атайёс пиналзэс эшъёссылэсь медам кыле шуыса школае вазьгес сётыны тыршо. Нош ӵемысь со дась уг луы на. Урокъёсын шудэм но потэ, кӧлэм но, со сяна мукет ужпум но шараяське. Медико-педагогической комиссия луэ каждый ар. И арысь аре отчы трос нылпиос гожтӥсько, сюро. Но тросэзлы тани дэмлало со комиссиын спецшколаосы дышетскыны, но малы ке но анай-атайёслэн лэземзы уг поты, и соос кылё обычной школае дышетскыны. Соберысь ик кыклы дышетскисьёсъя лыдпус но бадӟымгес люкаське. Ярам, али тросаз школаосын дышетскисьёссы сокем трос ӧвӧл, та пиналъёсын нимысьтыз ужаны луэ. Нош сыӵе луонлык ӧвӧл ке, соос быдэс классэз берлань кыско. Борис Петров, Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вуоно арын шаерамы пичи микроперепись ортчоз. Ужалозы 87 лыдъян участокъёс. Со пӧлысь 54-ез каръёсын, мукетъёсыз ёросъёсын. Лыдъясь-утасьёс 2010-тӥ арын пусъем 2 процент пала коркаосы вуылозы. Таяз радэ анкетаослэсь куштӥськемын луоз, кагаз куд-ог учыръёсы гинэ кутӥськоз. Лыдъясь-утасьёс ужалозы планшетъёсын, со сяна кылдытэмын луоз портал. Отысь шедьтыны луоз перепись сярысь иворез. Та дырлы ӧнерчиос юанъёс кылдытон бордын ужало. Ижкарын удмурт модалы сӥзем «Эльныл» нимо фестиваль ортчоз. Дизайнеръёслэсь быгатонлыкъёссэс эскеронъя конкурс радъяськоз 27-тӥ оштолэзе. Та вакытэ отчы пыриськыны куриськонъёс люкало ини. «Эльныл» фестиваль Ижкарын кыкетӥзэ ортчоз ни. Тодады вайто, кылем арын 14 модельёс удмурт дизайнеръёслэсь: Любовь Широбоковалэсь, Диана Нуриевалэсь, Мария Новиковалэсь, Вера Кузнецовалэсь, Светлана Мельниковалэсь ужъёссэс возьматӥзы. Эдэй гуртысь быдэс дуннелы тодмо арганчиос вӧзын будэ мукет коллектив. Но таяз радэ арган интые кие гитара кутэмын. Тракысь гуро инструментэн 13 нылъёслэн сцена вылэ потэмзы куд-огзэ паймытӥз ни. Интернетын соку ик пӧртэм пуштросо чуръёс кылдӥзы. «Азвесьёс» коллективен тодматским ми но. Кыкетӥзэ зӥбыса витетӥ ладын, со кырӟаны кулэ озьы первыез кадь ик. Тани мынам али уг кырӟа, кылӥськод-а? Лариса Бородина котырын нылъёс чипыос выллем, сярысьтыз уг кылё, котькуд верамзэ ымзэс усьтыса ик кылзо. Мукет сямен уг лу, соос асьсэос ёртӥзы ук та кышномуртэз гитараен шудыны мед дышетоз шуыса. Школае ужаны лыктӥ но, гитараен шудэмме пиналъёс адӟизы но, нылъёс шуо: милям но потэ, милям но потэ. Собере соку ик тӥни кутски но, соку часъёсы но ӧй вал на ай. Так, урокъёс бере кылиськом вал но, часто пукиськом вал. Туннэ кружоклы часъёс сётэмын ни, но со бордын бадӟым ужпум ӧй вал но. Лариса Бородина 12 ар ӵоже уждун басьтэк ужаз ук. Сюлэме крезьгур куриське ке, сюлэмез усьтоно, киосты, чиньыосты туж висё ке но дышетоно. Ну, мыным кельше шудыны, сэрезэ мыным со азьланяз но кулэ луоз шуыса мон ӧй куштӥськы. Кытчы ке но, может, поступить-то ке, музыкальный, может, поступить-тыны дӥясько, театральный. Кемалась ӧвӧл нылъёс асьсэды быгатэмзэс Ижкарын возьматӥзы. 13 кузя сцена вылэ потазы. Ветлӥм Дворец пионерове, кышкам. Ну, туж кышкыт ӧвӧл вылэм. Туж кельшиз. Учкисьёслы кельшизы, чапкизы зал туж. Ӵапак со бӧрсьы интернетын пӧртэм пумо гожтэм чуръёс кылдӥзы. Арганчиосын ӵошатӥллям милемыз но, ми то арганчиослэн ӵошатскыны ум малпаське, шуод-а, мар-а, конкурентъёс, асьмемыз соослы ум лыдъяське ук. Макин тодэ, 25 ар ӵоже, может, ужаса, кин тодэ, оло, мон интые ужасьёс кылизы ке, может, оло, кыӵе знаменитый луозы ай но. Одно ик тодмо луозы, татын мукет малпан йыре но уг лыкты. Но дышетӥсьсы нылъёсты люкыны малпа, огъен, кыкен, куинь кузя пе мед сцена вылэ поталозы. Но соос син шоры йӧтӥзы коллективзылэн быдӟалаезлы луыса ук. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты, соосын ми тӥледыз тодматом котьку сямен ӝытазе. Ӟеч луэ.